Ahakoa he takiwā uaua te noho, he pērā anō hoki ki ngā rā o mua mō te whakatipu i ō ake kai. Me te kore hiko i ngā wā katoa, kore ipurangi anō hoki. E ai ki tēnei pūrongo a Te Rina Kōwhai, ko te whakarauora i te reo Māori kē te tino wero mō te iwi e noho ana ki te moutere o Aotea. Kua mimiti haere ngā manu Māori i Aotea, ā, he pērā hoki te mimiti o te hunga kōrero Māori i te moutere. Kua ngaro te reo i konei, kua ngaro te reo o ngā manu hoki. Ko te tūmanako kia hoki ora pai te reo me ngā waiata o ngā manu. Ahakoa kāore ia e whakapapa ana ki a Ngāti Wai, i whānau mai a Cleve rātou ko tōna whānau ki te moutere nei. I te wā e kuraina au i konei, he, he maha ngā tāngata e kōrero Māori ana, ā, te whānau o Mōtairehe, o Kāwa, ā, te hapū i konei. Engari i tēnei wā, he torutoru noa iho, tēnā pea tokowhā ngā tangata e kōrero Māori ana. E ai ki te Tatauranga o Aotearoa, e 885 ngā kainoho i Aotea, he tata ki te 18 ōrau o rātou he toto Māori. Hei tā Cleve, ka tīmata te nuinga o ngā kainoho ki te ako i te reo Māori i te wā ka haere rātou ki te kura tuarua. He kaiako ia ki te kura o Kiwi, ā, he hiahia nōna ki te huri te tai. Ka whai mātou i te tikanga o Ngāti Wai, a ngā marautanga. Ia ata ka karakia tātou, ka mihi, ka waiata, ka ako ngā tamariki ngā waiata o Ngāti Wai. Ka hoki mai te reo mai ngā tamariki. Ki te ora te reo i konei i runga i te marae, he piki mahi, he piki mahi tera. Ka tū he akoranga reo Māori ia Rāpare ma te hapori, ā, ka tautoko hoki te kupenga reo o Ngāti Wai, engari hei tā Cleve, mā ngā tamariki e ora tonu ai te reo Māori i te moutere nei. Te Rino Kōwhai. Te Karere.